manja cases John Pen Jet KYF Katalon Dunjia Pantirika Mamai Keseng. Ingdeng hini ANY Mahang Ketek Katalon Ponjia Dimaklong Kisik Kedang. Dipu Diocese Pen Kalitang Father Matthew Thomas Memorial Football Tournament Kapangcheng. Kardom Karbing Nong Lai Prime Time Berta Long Pen Elisami Julie Baby Non Harjuik Cha Bertang Ton Pen. Tara langso Karbi People's Hall along Ingdeng Inquire Circuit Journal Karbi Youth Festival Katalon Ponjia Phanpura Kedam Tang Chiti ni Phai Krep Ho Arni Dipu Manja Kese Saro Pen Tirikamamai Sengpontanglo. Karbi Jutang Jubat Kangthur Ponjia Phan Aningkan Wanga Sontha Taxi Peningkan Lethotami Journal Karbi Youth Festival Mate Hawar Karbi Risonimso Rongaje Katalon Dunjia Phan Dipu Manja Kese Zone Hin Penta Chisik Chedang Pontanglo. Tara langso Karbi People's Hall along Kapado Ponji Bangso Rongaje Mesen Pen Kapachut Ponjia Phan Kedam Tang Chiti ni Phai Krep Ho Arni Dipu Luru Langso along Kedo Rangsina Sarpo Auditorium Hall along si Tirikamamai Sengponlo. Dipu Manja Cases Jona Maipu Dilip Singh Terang Pen Kachapahem Pu Tirikamamai Keseng along Utom Tokbia Phan Maipu Kangbura Inghia Phan Working President Rani Terang Pipen DTC Chairman Barim Mohan Singh Tiswa Tumaphan Kongchunbang Gobind Terang Pen Ramkrishna Gohua Tumaphan Rapchunbang Kensing Ingtia Phan Dihin Rimbang Miji Ingleng Phan Pachatang Chunbang Biren Hanse Phan Lokimo Achabang Lapen Penang Tumaphan Prek Jamar Pu Pekonsi Ingtang Kring Pen Tirikamamai Sengponlo. Tirikamamai Keseng along KCS TDP Pen Pachatang Chunbang Hingchong Tiso Protap Ingleng Daniel B Kamal Singh Timung Pen Danglok Penangan Jutang Kacheng Honabang Pubang Piatum Chetongdung. News Report Bangsodaringti Karbing Long Live. Lakha Inquire Pho Nilib MSC constituency ke parlo Inglong Havar non ke bangji chiti ni phai Inquire Sir Kebarni Arnisia Pharman Ingdeng hini all Nilib youth amahang ke thegarni Katalon Ponjia Phan Adimaklong ke sekedang asai dengbomlo. Kebangji chiti ni phai Inquire Sir Kebarni lake all Nilib youth amahang ke thek Ingdeng hini ke chogarni lo. Lasi bangsor ni Katalon ponahut isi kelang mesen jila pen ke klar borjia Phanpura non malom Adimaklong ke pang thai pen danglok longle ka pahuda sayamu pangcheng pon bomlo. Bangso hawaralong kidamtang ningkan tikep phokep ke duke thagarat saide lo laso pena jok hala bangso arara tumaphan aning karong memiamai nangkibi thek lapen lapuan inglong atoga ju positami lapuson rara phan ning kaparong pon thegapot adunga raya rara tumpen ning karong lapen kachuru pajilpon cari pon bom sa atum hanas tame ning bilo la bangso idia long hastame lapuson dak thak Tonu Panstame, Angin Sotek, on Bomia Pan, Selan Tomahin Pastame, the Bangsora Tum Party of Vanilla for Ani Pastame. And Pata, non Givangilang, the Bangsot, Tariki for a Silkep, Sila Bangso, Youth Committee, Japan Pupon, Agahai to Mastame, Churulo, the Bangso, a complaint to Tigan, Alam Tum Stame, Chunchitigan, Chipiduk, Pon Bomni. La pela bangso kam bichun detan stame anso se aprang na ken kam kichior pon anso te ke me atwa dewan bom ye phanse alan to mastane churu party chenon bangso ingdeng hini ANY amahang ke thegani Katalon ponahut kalitang sobita hanse pipen kalitang anisha ingtipiatung bang hini amen pen kachikimo jai mekta paduponji puta pherangkia thengnu nang pachini don tame lai hai to ano long stame la ha tirta nang report si alam thế là lo là bằng số apa đã dùng youth tiêu cho bạn là sẽ hình thành một cái super tilo mà thế mà là bằng số hawa long cả lúc cả về là mình bằng bọc bên lăng hết lo si cái papi hub là một con cái long apot là tu hàng ta mình super tilo parte là bằng số hill comment là bằng số phát triển một cho Japan cái hàng bé bangso kam lem itu la bangso kontraktor obet terang sialang lihin mastame la bangso idea rada tu parti lo lang mastame
non amat mai kapadojia dim upper deck room LP school jui hidia long klamalong JCB pen longle kapacheklam kapanai kapang thirasai keklem pangcheng ponlo upper deck room dak ninitum ronglo nasi ini ladak kami klem lapil masapso sitame ciri siso soijot ange ninitum han nang klem pilo nasi ini linimen lagi rover ronghang nasi la nitum apan kam nai klem pi mate a contract kian bang lo obet sar alang li phan sitame choro partik lo la nei tong khan la da upper deck room mane koilamati ben samsoning ti karbiang long life Kedamtang chiti ni phai kre phor ni HDP pathua klamalong diphu diocese angkang karbiang long lapen di mahasawa pharman kalitang Father Matthew Thomas Amenpen football tournament bipon Labangso kapathua long kado kawe kre trokate rangatum kachepati dunjia phan chetong ponlo lasike chengsier ni kapathu kangpua maya long kachetong dun aluhi sarpua manpen KAEC chairman longkitimong manpeng aluhia manpen Borjan VDC chairman Rajbu Teron Vicar General Diocese of Diphu Father John Timong lapen penang an ke thekiding atum chetong dun la sohud kalitang Father Matthew aphan chikimo ponsi melur sitame kai ponlo Bangso Inter Paris Football Committee chun bang Father Nelson Teron penang ke pachini do natengke la bangso sai ke pachun jia ke mang ajuding klui penlo Catholic Mission angkang ansi chepangrum lapen team GBC Sports na thu thekte messenji lapen eprang ching thurji mini pupensi abar sai ki bipon jongsi thang katikuk katemang avi lipute bangso dimalong thot ningkan phoan bak bithu jilang posi ningjepon Itum HDP Sports Association Granulong aprangsi la Father Matthew Memorial Tournament peritum Diphu Diocese isi itum Catholic asong atum kibi pondo itum kemang punarjiding olo anili don dag HDP senangetang dag Saint Thomas principal lo anili mithang mata player amase year kodum tado dag tum chili chithek amase la dag pensi pangcheng popose aprangsi tournament itum bipon angkela karbiang long apen di mahasau along kido la mission asong Don Bosco tum ke claim atum school pen area tum an ben situm players ka pangrum ben team ke chibi la sports na thuta sabsu thek shot ete messenji pu pen pranking thurji mene pu ka matha pen sila our sai aklam son ki bipon alang tum pharma non itum nonako tum committee tum matha ke dak ningkan phone ba ke dak do jibon future bang purek the la modim pen situationally taningkan phone ba ke dak se do po ke non fikira chaprang la memorial amen ben la son klem pon do bom lo ma itum kapre bang ke do football bang ke ave pinla acha la to makuru sar Matthew Thomas alang ke ita sportsman alang li ke volleyball player actually bang ke ta kapatu apa nalang li intur pono ka do itum ha Kapathu ki chengarni Langhempi Paris lapen Chokiola Paris ang bongsi pathu ponlo Kapathu bo mahut Langhempi Paris hinpen Chokiola Paris aphan golipum thaponsi parempon detlo Bangsor ni Kapathu ke thek nai lapen kelang me nai lake Langhempi Paris pen jersey number ner cap Rocky Son Timongsi chepalong ponlo Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Lai Kedamtang chiti ni phai kre isi pen kre ke thomarni ni thoma pharman Guwahati rongsopi Nehru Stadium along kedupon All Assam Wushu Championship ka chepate ka paman pon along West Karbiang Long Wushu Association pen bang photum chepahaidon si nong e chepalong don West Karbiang Long Wushu Association a hinpen jengkha kapathua klamalong kedamtang aning kan pen aprang ronghang Wushu Championship ke than chepaduk ponlo Klem cepaduk lote ali setami longji person si aprang ronghang ki than ka cepaduk pon jok nong e setami long pidun lo alang li ka cepaduk pon jok ke damtang ani setami national level along anta Wushu ka cepati dun along ta West Karbiang Long Wushu Association a hinpen cepahai dun bomlo lason si non hejong Guwahati rongsopi Nehru Stadium along ka paman pon All Assam Inter District Wushu Championship ke pedo pon along setami West Karbiang Long Wushu Association a hinpen bang photum cepahai dun si nong e chepalong dun lo hining men si hini ang dengan welang
acuning yang deng dan itu khela dulu junior do mana acuning da Guwahati engke sub junior do mangi tita borlong la duita ni tum pangrumpet acuning kace danun dan itu 15 ta medal pangrumpet pin itu gelong dur ala dakta ang penaja ni tum la dak pining long da acuning ka hypod scholarship ni tum pining ala itum karbiang di fulong district office ong scholarship ke thon namlo engke ala dak ni tum sadak information en lo scholarship te tum karbiang long sports ke doan ben ke first ni tum elo leading lo la west karbiang long la busut ni tum la dak jeng kha playground ni tum ke charlie tum elo karbiang long scholarship up high ke ong nai ka apply dun lagi si history boleh pude da chok lo mayok dan ni tum phan bangen nang un eder lo Bangso kacepati do nahut lim trokebra pho abera longpen gold medal inut lin troxikebra pho abera longpen silver medal inut lin phokebra hini abera long silver medal inut lim plikebra nerkyap abera longpen silver medal inut lapen lim plikebra pho abera longpen bronze medal inut nong e chepalong dun rentilo lo akhai karbiang long kacari pon CM akhai tu sar tu liram long hang alang lipan kacuning rigel halo ladak jeng hawara long laposon diheng thiega mumar tum kacari pon ji tum topik sta ladak hormu hortar katora penajok kacari hormu kabedat penajok akatora dopik lasi kedam tangan ingkanda CM sar alang litum phan rapig lo lasi non kebang jening kan sida me alang litum labang so abu suan su sekapang tang pon ji phan karbiang long kacari pon CM sar akhai phan ladak jeng hawara long labang so akirap alang litum phan prap jin pen labang so khela dula alang litum materials kenam pon ji phan alang litum phan kaparap pon ji phan nilihin ben sida me chuning dilo tu pon ingtung ladak alang litum kedo penajok si ladak penang an karbiau sumartum se me kacali atum nang ong lok aprang sike ladak karbiau sumarwe sida menon e dopik lo lapen ladak VDC hamr etnong hamren constituency sar sing hangcho VDC chairman alang sida me alang litum phan kai kes sida me ladak phil kasapha punon lapen ason akirap alang sida me alang litum phan kapajir nilihin ben sida me chini dun nasinon ke bang ji aprangan sida me alang li phan sida me kaperap dun ji phan semet ki karbiang long CM alang litum phan kang hon ben kaperap dun ji phan si chuning rilo iban kirap bang e dulu aprang ben dala CM sarlok sin nang kirap dun lo nang rap dun bom la sap ni tum phan kedam ke bang phan sep o nang pidun lo nang rap dun la pensi nang rap dun bom si ining dat he bom amasi ka charlie punoka la hui kan ke thanda pangtang bom ala si intang bom lo la sinona bang ke a student da do thupik lo amat non bang ke angdeng bang si nitu magen national an bang si ledun rock tikilo no national an kile dona bang ke nang kirap bang la an so si nang rap tunang ansi tuning rilo CM sar banta dongka mukampen Vicky Bay Karbiang Long Live tang depini prime time berita ke lapan si kang tonilo